Contexto de Spranky Swapped. Estoy en la página Scratch. Primero vamos a ver por dentro. Obviamente lo estoy haciendo por el celular y no me digan por qué. Y ahora vamos a ver por dentro. Y seleccionamos a Wenda. Espérate que cambió algo indiferente. Ahí está. Si vamos a la página y seleccionamos a Wenda. Sí, ya sé que le da la lástima a la carita. Me hizo recordar mi infancia. Y vamos a sus sonidos. Donde dice aquí arriba sonidos. Donde vamos al 31. Y aquí prepárense porque aquí viene lo feo. Advertencia, no apto para los sensibles. Escuchemos. Ay, mamá. Eso es una cosa de contexto. ¿Qué fue eso? No mames, güey. Sí, bueno, está sufriendo del dolor, no manches. No mames. A ver, no sé qué fue eso, pero eso es todo por el video. No sé si se traumaron, perdón porque no es mi culpa, pero sus pesadillas. Ahora recuerden la carita triste de Wenda ya que se le dan lástima. Muy bien. What the fuck, ¿qué fue eso? No mames. Pobre Wenda, Dios santo, weón, no mames. Así como yo grito. Así como yo grito. Sí, chicos, yo miro Sprunky. Ahora lo que no entiendo. Y aquí yo bailo. Y una de especiales a Lordfreak. Muy viejo, saliste de mi canal, de nada, bro, vamos. Pero cuando escuchamos el sonido de Wenda y hay un problemita. Ponemos este sonido. Pero si ponemos perdón mucho si está riendo. Muy turbio. Y vamos a poner de vuelta el si les ha gustado este video y perdón por traumatizarlo. Nos vemos a la próxima. Chao.